Special coverage. Idol Lawrence, please come in. Impakaammo ni Miss Mary Joyce Mendoza, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, iti Iliti Bacara, ang nakasaganadan iti duduprak ni Bagyo Krising. Kunana, ang nagdalan daga di barangay officials iti nagduduma a barangay, iti Iliti Bacara, iti assessment training para iti panagumay iti didigra. Malaksid iti daytaket kunati opisyal, ang nakikoordinar dan iti biyang iti MDRRMO, kadag iti daduma pa yung ahensya, kasi iti Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, gan Philippine Coast Guard, para iti information dissemination para kadagiti umili naamuan at Bacara ket lalayusen nga ili gaputa isu ti Catch Basin dagiti ili kas iti Karasikan Vintar babaen iti Bislak River. May disseminate with information ang kadagiti kakapitan tayo. Ken agtatama da iti training dagiti barbarangays in the updating of their CBDRM plan is one i-discuss met kanyadan no kano ti possible nga sa sangpet ni typhoon tropical depression krising iti lugar tayo ket nabagaan damit ken naglalo kalagiti barangay under low-lying areas and along the riverside nga ipanagsagsagan da ken pinagisagpat da kadagiti dingwen da nga dayti iti karayan wenno igiti waig. Gapo iti daytoy ket imbalakad iti biyang iti MDRRMO Bacara ang magkikooperar kuma dagiti amin a kailyanda iti sasangbay iti nadakamat a bagyo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tata, RMN.